Kaselehlie maing ko, mwohn ei pahn doula nan ei tungoal pwukoa doadoahk en ansou wet, I men patohwan sakarkihda ei tungoal kaping kalahngan ong Koht Samatail, me ketin kapikada sampah ohla iangahki kitail aramas. Ei tungoal sakardahn keipweni pohn erekiso ko, isohnahnken ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, loiso koaros, seriso koaros, lapalap keidi koaros nan palien tiahk. Ei tungoal sakardahn wauneki lapalap koaros en FSM, President, oh iangahki kan koaros nan national government, Kepina, oh sapwellimomwi kan koaros nan state en Pohnpei, Chief Magistrate kan, oh sapwellimamwail tohndoadoahk koaros nan amwail ohpis kan. Ei tungoal sakardahn wauneki President en pwihn en apwahpwalih, sounkaweid en minimin en Krais nan Pohnpei, senior pastor kan, wahnpoaron ko, sounpadahk ko, iangahki keidi koaros nan palien lamalam koaros nan Pohnpei. Oh ei tungoal sakardahn wauneki riei souleng koaros me mah oh pwulopwul koaros nan state en Pohnpei, sang Pingelap lel Kapingamarangi. I pahn patohwan weliandi irail lapalap en minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, oh pahkihda awahn Protestant Hour rahnwet. Oh I pil men sakarkihda me I pahn doadoahngki mahsen mengei en Pohnpei, pwe I en dehr kasapwungehla mahsen maing en dei sarawi wet, ahpw kumwail kupwure ie. Kitail ket de patoh nan sounpwong en Tisempe. Iei sounpwong me pali tohtohn kitail aramas kin kasikasik, pwe iei sounpwong wet me kitail aramas tohto kin peren, pwe iei sounpwong en kisakis kan kin patohdahsang rehn atail peneinei, wasahn doadoahk, nan peren sukuhl kan, ong sapwellimatail, atail tungoal seri kan, oh pil sang nan mwomwohdiso kan. Sangete me mah oh lel seri kan kin iang peren nan sounpwong wet. Kitail en pil tamanda kisakis me keieu kesempwal me Kauno Koht ketin kupwurkihong sampah, me kitail kin kawauwih nan pahr koaros nan sounpwong wet. Oaralap ieu me kaunopada kitail ansou kiset e ketihtihki, mware iei sapwellimen Koht. Oh wasahn wadawad e pahn patohsang nan sapwellimatail, de atail tungoal pwuhk sarawi kan ong nan Kadehde Kapw. Eri kumwail iang ie pahkala sapwellimamwail amwail tungoal pwuhk sarawi kan ong pali 103 nan Kadehde Kapw, nan Rongamwahu en Luk irelaud 1, oh kitail pahn tepda wadek sang iretikitik 26 patohdi, a mehlel iretikitik 32 oh 33. A ih wasa me atail oaralap patohsang ie. Eri, kumwail iang ie, kitail ehukipene wadawad en ire pwukat. A I pahn patohwan wadek ni sansal, a iet me mahsanih: Nien Elisapet e kawenewen sounpwong, Koht ahpw ketin poaronehdohng tohnleng Kepriel nan kahnimwen Kalili ehu, ede Nasaret, rehn serepein meipwon men, me kisiniong ohl emen, mware Joseph, kisehn kadaudok en nanmwarki Depit. Eri serepein meipwon menet mwaranki Meri. Tohnlengo eri ketila reh oh rahnmwahwih mahsanih, Meri, popohl ong komwi. Kauno ketiket rehmw oh ketin kapai komwidahr. Meri eri saloukihda kowahlap mahsen wet, e ahpw mengmengloalki, ia pahn wehwehn mahsen pwoatet? Tohnlengo ahpw mahsanihong, Meri, komw dehr perki mehkot, pwe kalahngan en Koht me uhdahn laud rehmw. Komw pahn liseianda oh neitikihada pwutak emen, me komw pahn ketikihong mware Sises. E pahn lapalap, oh e pahn mwaranki sapwellimen Koht, wasa lapalahpie, Kauno Koht pahn ketin kasapwilada en nanmwarki duwehte seme Depit. Oh e pahn nanmwarkien kadaudok en Seikop kan kohkohlahte, oh sapwellime wehi sohte pahn imwisekla. Koht en ketin kapaiada wadawad en sapwellime mahsen. A ih mahsen pwukat me kitail pahn ehukipene ansou kiset. Wasahn kaweid kasalehda me e pahn lapalap, e pahn mwaranki sapwellimen Koht. Koht pahn ketin kasapwilada en nanmwarki. E pahn nanmwarkien kadaudok en Seikop kohkohlahte, oh sapwellime wehi sohte pahn imwisekla. Pakair wet patohiong rehn peinakapw pwulopwul Meri, sang rehn tohnleng en Kauno men. Eri, sounpar 700 mwohn pakair wet wiawi, soukohp Aiseia kohpadahr me kisin seri kis ipwidiong kitailehr, neitail pwutak emen me kohiong kitailehr, oh e pahn ketin wiahla atail Kaun, e pahn mwaranki Sounkaweid, Kupwurkomw, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popoh. Sansal nan Aiseia 9, iretikitik 6. Kokohp pil kapitahiong mwekid kesempwal ehu me saikinte pweida. E mahsanih me sapwellime manaman pahn wia lapalapala, oh popohl pahn poatopoat nan sapwellime wehi. Oh mahsen wet me mehlel. Eri, a ia sapwellime wehi wehio rahnwet? Ihs irail kan me wia sapwellime aramas? A ia duwen mwekid pwukat pahn kak en kawehwehda inoupen kokohpen wehi wet ni ansou kohkohdo kan? A ma kitail wia koukousoan nan wehi wet ansou wet me duwen ekei aramas kin medemedewe de koasokoasoia, keinemwe pwukat koaros me kesempwal ong emenemen kitail souleng en kin sakang ni atail pahn tehk mwahu mahsen en Pwuhk Sarawi. Ahpw mehlel ni ansou me kitail kin kawauwih ipwidien nanmwarki Mesaia. Ipwidi wet e wiawiher sounpar ngeder kei samwalahro me sansalong kitail sang nan rongamwahu kan. Kitail pil kin kawauwih ipwidi wet nan pahr koaros. A kitail patohwan ese inou me Koht ketikihong Meri duwen eh tungoal pwutak me pahn lapalap, oh e pahn mwaranki sapwellimen Koht, Wasa Lapalahpie, Kauno Koht pahn ketin kasapwilada en nanmwarki duwehte seme Depit. Inou me Koht ketin inoukihong Meri sansal me tohnleng men me wahdo pakair en inou wet ong Meri. A ia duwen atail ese de mwahngih peinkapw menet Meri? Meri wia serien Suhs men, ipwidiong nan peneinei en Suhda, me wia kisehn kadaudok en Depit. Meri serepein meipwon men, oh e inowen pwopwoud ong Joseph. Nan Aiseia 7:14 mahsanih, Eri, pein Kauno pahn ketikihong kumwail ehu kilelen. Peinkapw emen mie me pahn liseiandahr, e pahn neitikihda nah pwutak emen, oh e pahn kamwarehki Immanuel. Tohnlengo eri ketila reh oh rahnmwahwih mahsanih, Meri, popohl ong komwi, Kauno en ketiket rehmwi oh ketin kapai komwidahr. Meri eri salohkihda kohwahla mahsen wet, e ahpw mengmengloalki, a ia pahn wehwehn mahsen pwoatet? Tohnlengo ahpw mahsanihong, Meri, komw dehr perki mehkot, pwe kalahngan en Koht me uhdahn laud rehmwi. Komw pahn liseianda oh neitikihda pwutak emen me komw pahn ketikihong mware Sises. Nan Luk irelaud 1, iretikitik 29 lel 31. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, a ia duwen met e kak wiawi nan ei meipwon? Tohnlengo ahpw sapeng mahsanih, Ngehn Sarawi pahn tih pohmwi, oh roson en Koht pahn kapai komwida. Ihme kahrehda seri sarawio pahn mwaranki sapwellimen Koht. Ni en Meri alehdier pakair wet sang rehn tohnlengo, e peikiong oh kapwaiada dahme tohnleng mahsanihong. Pwehki Meri wia serepein aktikitik, karakarahk, oh poadidiong poadidiong ah pwoson. Meri ese dahme pahn wiawi, ahpw sehse ia duwen ah pahn pweida. Peidek me e wia nan iretikitik 34, e sohte wia peidek wet ni soupwoson, ahpw wia kadehdepen eh pwoson. E kamehlele inowo, ahpw e sohte wehwehki duwen ah pahn pweida. Ih me e kalelapak rehn tohnleng. A tohnlengo keieu mahsanihong me manaman ieu pahn pweida, iei doadoahk en Koht Ngehn Sarawi, doadoahk en Koht Ngehn Sarawi. Meri pahn liseianda, ahpw Joseph me e inowen pwopwoudong, sohte pahn wia pahpahn serio. Sansal nan Madiu 1:18, 25. A kumwail mwahngih ni ansou me sohte diarada me Meri liseian, e lemehda me mweisang rir, pwe en dehr kauwehla eden Meri. Ahpw tohnlengo pwarodo mahsanihong Joseph en pwoudkihla Meri, a ih me pweida. Kepriel pil kasalehda me serio pahn wia seri sarawi men, oh e sohte pahn wiahda dihp duwehte anahnepen aramas. Krais sohte uhdahn dipe, Koht ahpw wiahkihla ih mwomwen aramas dipan duwehte kitail, pwe kitail en iang ahnekihla pwungen Koht reh. Korint 2:5-21. Sohte sapwung ehu mie rehn Krais. Sohte mwahn mahsen en widing de likamw ehu me aramas rongasang ni silangih. Piter keieu 2:22. Oh kumwail ese me Krais ketin pwarodo pwehn ketikihsang dipatail kan, oh sohte dihp reh. Sohn keieu 3:5. Tohnlengo kaimwisekala sapwellime pakairo ki mahsen en kangoang, kisehn likeilap Elisapet pil liseian, met en kasalehda me rehn Koht soahng koaros pahn pweida. Eri dahme tohnleng Kepriel pakairkihong Meri pweidahr. Eri iet duwen ipwidien Sises Krais. Ine Meri me kisin inengieng Joseph, ira ahpw saikinte pwopwoudda, e pehmda duwen eh ketin liseian ahpw sang Ngehn Sarawi. Eri Joseph sohte kapwaiada nsenen pwopwoudohng Meri mwohn e neitikihada sapwellime pwutako. Joseph eri kihong mware Sises. Sises ipwidier oh sampah pwon kin wia kataman pe nan pahr koaros nan sounpwong wet. I pahn kak en koasoia me sampah pwon kin iang kawauwih ipwidien Sounkomouro me ketido sang sapwellime wasa mwahu sarawi pwehn tohnmeteikihla pein ah mour, pwehki kowe oh ngehi en kak mourla. A ia kadehde kan me kitail kak en koasoia me sampah pwon iang kawauwih ipwidi wet? A kitail kak en kadehde me mwekid kan me kin wiawi nan sampah kin kasalehda ire wet. Ni karasepe, ma kitail pahn tang sili pohn ahl kan, a kitail kak kilang kapwatehn Krismas ni tehnpas kan, oh dengki lingan pil wia linglingaling ni tehnpas kan. Kitail pil kak en kadehde me katikitiklahn pweinen dipwisou kan nan sidowa pil wiawiher. A ih soangen karasepe pwukat me kitail kak en kadehde me sounpwongen Krismas wia sounpwongen kisakis oh sounpwong mwahu oh sounpwongen pere. Sises ketido pwehn wia Sounkomour pen sampah, oh e pil ketido pwehn kapwaiada inou me Koht ketikihong irail pahpa mehn Suhs ko. Rahnwet, Sises ketiket nan mwoale sarawi nanleng, palimaun en Seme Koht. Ehu rahn e pahn ketin pwurodo pwehn kauda sapwellime wehi, pwung oh sarawi pohn sampah. Iei ansou me inou pwukat koaros pahn pweida. E pahn lapalap, oh e pahn mwaranki sapwellimen Koht, oh salapalahie. Kauno Koht pahn ketin kasapwilda en nanmwarki duwehte se me Depit. Eri, a ia mwomwen emenemen kitail souleng rahn pwukat? Komw pahn iang towehda wehio me Sises pahn ketido kauwada pohn sampah? Pein ih me pahn kakaun wehi wet kohkohlahte, oh mware iei sapwellimen Koht. Oh pwehki kitail mihmier nan sounpwong en peren oh Krismas, a kitail en kawiliakapwala kitail, oh peki mahk ong irail kan me kitail wiahda mehkot me sohte pwungohng irail, pwehki kitail en kak kasamwohdo Sounkomouro me pahn ketido, de ketidohr, ipwidier pohn sampah wet. A ih met Niarlap, kalahngan, ih met Niarlap me Koht en ketin kapaiada koaros me rongorong sapwellime mahsen, oh Koht en ketin kapaiada Pohnpei. Merry Christmas koarusie, kitail kapakap. Kalahngan en komwi, oh Maing Samat Koht Soupeipei Lapalap, pwehki dahme pil sansalehr, pein ihmw me ketin ketikihdo mahsen pwukat pwe sen kin wadwadek oh nangwelelki dahme pahn pweida pohn sampah wet. Kalahngan en ihr pwehki sapwellime Iehroso me pein ih kadarodo pwe en matkihla emenemen kiht. Kalahngan en komwi, a ih met me wiliankihdi kiht koaros, oh peki ni mwaren at Kaun oh at Sounkomour Sises Krais. Amen.